Señor Arends of Minister Wever, pa locual ta e prijs di 20 liber, mi colega ta referi un rato, y tambe prijs kisas pa 500 liber, e tankinan mas grandi cu ta comercial, cu no ta regula. Bo ta evaluando si eventualmente cu kisas si e prijs keda subi drasticamente, cu lo por bin tambe un aumento den locual ta e productonan aki? Un contesta chikito, semper laga señor Arends contesta. E prijs di gas cu Marco a menciona no ta regula, no? Pues gobierno no tin influencia eynan, esey ta mercado liber. E unico prijs cu nos ta regula, maximalisa, e un pa uso domestico. Pero mi ta laga señor Arends duna un contesta. Y pa continua riba esey, ora e prijs di gas aki na Aruba ta wordo poni primeramente a base di prijs di importacion. Naturalmente, mester cubri gasto di operacion y tin un margen riba dje. Asina ta cu si prijs di mercado internacional subi, na Aruba nos ta obliga di subi tambe pa nos mantene e operacion, pa nos por tin un operacion sostenibel di tal manera. So, manera bo, si bo ta bende un producto bou di prijs di importacion, bo no por keda existi tampoco como negoshi. Duidelijk. Pa